Inkosi uDavide yabuza uba ukhona na, ayibuzanga ukuba uphi, kodwa yabuza umbuzo omnye, ubukhona na? Ukhona na? Ukhona na? Akusekho nampunde na endlini kaSawule ndiyenzela inceba? Oh, bathandekayo, njengoba silapha nje kwalanga sikhona ngoba ngokomyalelo kaThixo, ngoba ikhona umuntu ofunwa, ikhona impunde efunwayo endlini kaSawule ngenxa kaJonathan. Yabona, njengoba silapha ndiyazi abanye bacinga fana sochitha ngexesha, kodwa ukhona umyalelo okhutshiweyo kwabuza uba isekho, akusekho naphunde na kwindawo yakwalanga endingayenzela inceba ngenxa yakaKristu Yesu waseNazaretha. Akusekho naphunde na? Ithi laa ndoda xa iphendula ithi ukhona ekumkani lo mntu ufenya, lo mntu seyifenya, lo mntu seyifenya, lo mntu akasaphangeli, lo mntu izimo zimbethile left and right, lo mntu lo ujongelwa phantsi, lo mntu lona sekuhlaleni akajongelwanga ntweni, lo mntu lona efemeli seyamlahla, lo mntu lo akasenabani, yena ukhona, kodwa ingxaki ufenyawo, kodwa ingxaki wakhe wawa, yena wakhe wasindiswa, kodwa waphela wabuyela umva, yena ukhona. Ngoba bakhona abathetha inkosi xa ibafuna abantu baze nezizathu, baze nezinto odlula kuzo, bathi yena ukhona, kodwa umthakathaka enkosini, yena ukhona, kodwa wachithakalelwa ngumtshato, yena ukhona, kodwa kafumani bantwana, yena ukhona, kodwa kasela kuthula, yena ukhona. Ukhona na? Ukhona na? Ukhona na? Ithi inkosi, ndiyaziva zonke nduzithethayo zima, kodwa makaze nobe nyukunyuku, makaze nobe mdaka, nokisono sakhe sisingqophela, kodwa makaze. Makaze noba wakhupha isisu, kodwa makaze noba wabulala, kodwa makaze noba uhlutshwa ngabantwana, kodwa makaze. Yathi inkosi makaze, yathi makaze, ngoba uYesu uyalazi udaba lwakho, akanangxaki nento. Uthiza noba usalala ebusuku, kodwa uthiza noba indlebe yakho yabanjwa imimoya, kodwa uthiza noba abantwana bakho abaphangeli, kodwa uthiza noba unamali, kodwa uthiza. Makeze, makeze ziba, yena ulunyoka, yena wafelwa zinyawo, kodwa makeze, makeze lo Yesu sithetha ngaye akamkhethe wabuso bantu, akakhethe bala bantu, ngowabantu abamhlophe, ngowabantu abantsundu, ngowabantu abalambayo, ngowabantu abahluthayo, makeze, makeze noba uyitopiki yasekuhlaleni, kodwa makeze. Utsho njalo namhlanje. Noma kukhona intoni ekuvalela isango, kodwa sizothiza noma uyinkabi, kodwa sizothiza makeze. Makeze, makeze, makeze. Noma wamithisa kodwa makeze. Makeze. Noma unyukunyuku makeze. Ngoba lo Thixo akakhonzwa ngabalungileyo kodwa bamkhonzayo bamkhonza ukuze balunge. Makeze, makeze, oh makeze, nakhona ke sithi makeze, yena ulahliwe kodwa makeze, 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 nabasehleli kwiziyobisi kodwa makeze, nabaseyiphila ngotywala kodwa makeze, makeze, oh makeze, nobunjani makeze. Sizotsho njalo namhlanje, noma washiywa nenyoka ngabazali awuyazi kungayithini, noma washiywa nomoya wentwalo ngabazali awuyazi le nto kungayithini, kodwa sithisa. Bakhe bafike ngenye imini bathi ungena kanjani endlini kaNikodimasi, uNikodimasi esisoni, wathi andizanga kwabagulayo, kwabaphilileyo, kodwa ndize kwabagulayo. Sizothi makeze, makeze, othandayo makasiklame, athe bathumi ngaphezu wakhe andilandele, kuyokumnceda ngantoni na umntu?